El Sanelo, escuchá, el Sanelo. ¿Nunca has visto un 500, un Sanelo verde? No. Esos tractores. A ver, un Sanelo, un cañito, un tractor. Haceme un TC, un TC. Con 2 tiempos, un cross. A ver. Ahora haceme el auto, haceme al corte, hacémelo como hoy, piola. Al corte. Que salga 1000, patinando. ¿Algún otro? Un Falcon. Falcón. Escuchá cómo revuelve. Una Sanelita 50. ¿Va eso o no? Rematámela con una sirena de bombero, ¿Eh? Con una sirena de bombero, rematámela y se termina.